Zaka zonse zimene ndithu olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera akhala pa mpando ngati mtsogoleri wa dziko lino, a Billy Banda akhala akulankhula mosabisa kuti ayi a Chakwera, mpando umenewu mudachita kulanda mwaupandu. Nde lero nkhani yakenso ndi yokhayokhayo, a Billy Banda akupitiliza kunena kuti ayi a Chakweratu, mpando umenewu mudachita kulanda kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndipo mwa inuyo mmutu a Chakwera mulibe nzeru. A Malawi akudutsa munyengo yowawa, a Malawi akuvutika. Iwowanso ndithu akuthokoza Mulungu kuti ayi olemekezeka bambo Alfred Gangata atulutsidwa mu chitokosi cha apolisi ndipo pakali pano ali pa belo ndipo akuthokoza a Malawi onse amene anaonetsa sapoti pamene ndithu olemekezeka a Alfred Gangata anali ku ndende. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Billy Banda akuti bwanji lero pa Nyasa VoiceBox. M'dzina lokondedwa la Mulungu Atate, m'dzina la Mulungu Mwana, m'dzina la Mulungu Mphambe, Allah Chauta, Mulungu wathu. Ndabwera Mulungu wanga pa mapazi anu m'dzina la Mulungu Atate, Mulungu Mwana komanso Mulungu Mzimu Woyera. Ndithokoze Mulungu kuti mumakhala mbali ya munthu olira ndipo mumamva mfuwu ya munthu, mfuwu wa munthu amene ali othodwa, olira, amene akufuwula nafuwulira pa dzina lanu, natchula ndi kutamanda dzina lanu komanso kudandaulira dzina lanu. Ndipo pali zinthu zambiri zimene zimakhala zikuoneka ngati nkhambakamwa, zimene zimaoneka ngati za nkhambakamwa, koma there is genuine honesty in the words that comes or that proceeds from other people, most particularly in music, munyimbo. Munyimbo mukamayimba nyimbo muli mumakhala uthenga, ndipo uthenga umene uja umatha kukuwunikira kapena kukupatsa chitonthozo, ukakupatsa chilimbikitso, ngakhalenso umakuwuza tsogolo la moyo wako ndi kukukumbutsa za kutsogolo. There is my namesake. My namesake. My name is Billy Banda. Dzina langa la pansonkho, dzina langa ndi Billy Banda. Ndipo there is my namesake Billy Kaunda. Wakhala adayimba nyimbo ndipo wakhala akuyankhula, amayimba ndi kulankhula uthenga umene kutsogoloko umadzaphera mphongo. My comrade Billy Kaunda, I salute you. I congratulate you. What we are going through in this country, Malawi, ndi nyengo yowawitsa, ndi nyengo yozunza, koma muli chilimbikitso. Zimene ndimafuna kupanga emphasize, kutsindika, ndikufuna ndithokoze olemekezeka His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency, I salute you. I honor you. I wish to urge all fellow colleagues and comrades kuti mutati mumvetsere mawu amene amalankhulidwa kuchokera kwa Olemekezeka, ine mukamanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika anali former, ayi, ayi. Fellow Malawians, Professor Arthur Peter Mutharika remain the leader. Akadakhala kuti pa 21st May chaka chatha, 21st May, under his leadership he handed over power to the right authority, Malawi would have been somewhere today. Dziko linolo likadakhala litapita pena pona kuti Malawi ikupita chitsogolo. Mzimu wa malemu late Professor Bingu wa Mutharika uwutse mumtendere. He was a man. He was a man and a half. He was a man of few words. He was a man of wisdom. He was a man of strength. He was a man of courage. And he was indeed a man and a half. Dziko lathu lino silikadafika pene lafika apa. Ndibwerere kumbuyo kunena kuti dziko ili ndi dziko lolanda. Wherever, Chakwera, you are, mudatenga bomali molanda, clearly meaning that there is no wisdom in you. You completely had no sense. You genuinely knew nothing. You absolutely know nothing over how to on how to run the affairs of the state. Ndipo nditsindike, boma, abusa amene mmadzitchula kuti ndinu abusa, sinu mbusa. You must go to jail now and be perish. You must perish and you must be punished because mudatenga boma limolanda and completely you are blank, bankrupt in your mind. Mutu mwanu mulibe kena kalikonse. But there is absolutely nothing that I see or that I expect in you. Even a Malawi ambiri tikuchita ndoti no, it's too little kuti, well, not our expectations is too long, too too long. We can't expect you to be in office when you completely have nothing in your mind. Mudapha Biyeni, Biyeni. Ah, Mulungu mutikhululukire, koma zomwe zidachitika pa 10 June, Mulungu atikhululukire. Tidataya munthu amene mwina akadakhala kuti adakali pa mpando kapena ali limodzi with the former president Professor Arthur Peter Mutharika, Malawi, the direction Malawi ikadatenga ikadakhala ina. Ndibwerere kumbuyo kunena kuti ine Billy Banda ndikufuna ndiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti zomwe tikudutsamo ife enu ake nthaka, dziko ndi lathu, silobwereka. Dziko la Malawi silobwereka. Ndipo amene mantchula kuti mbusayo, amayi ndi abambo, ndi munthu wokuti he is bankrupt in his mind, samadziwa chomwe iye ali. Amene ndi Chakwera, amene mungathe kumutchula Chakwera kunena kuti ndi mtsogoleri, amayi ndi abambo, Mulungu akukhululukireni. Kwa ine Billy Banda, I will never and I've never thought about him, ndipo sindidzatchulapo, sindinatchulepo dzina kunena kuti Chakwera is the leader of this country, ndipo I will never forever. Ndipo I am a happy person today kuti tili ndi olemekezeka Bambo Alfred Gangata. He is finally and finally a free person. He is a free man. Chifukwa cha chimenecho, Mulungu wakumwamba, ndikuthokozeni, ndikutamandeni Allah, ndiyamike kwa inu Mulungu kuti chakukomerani kuti mwalola kunena kuti m'bale wathu, our own friend and our own brother, our own comrade, Alfred Gangata, is finally and finally free. Sadakaphwanye Reserve Bank, Alfred Gangata. He never committed any crime, Alfred Gangata. Palibe chimene mungaloze kuti adala kwa chakuti. Ndipo ndithokoze onse amene amupanga support and who were behind Alfred Gangata. I happen to be one of them. Ndipo sindidzalola kuti anthu ngati Alfred Gangata azunzike for committing no crime. Ineyo Billy Banda, I committed no crime at all. Sindidapange china chilichonse cholakwika. Munandimanga, munandimanga, mwandizunza, koma Mulungu alola kuti ukulu wake wa Mulungu uonekere, ukulu wake wa Mulungu uonekere. Ndipo ndikuthokozeni abale nonse, abwenzi ndi anansi kwina kulikonse, Amalawi anzanga kumene tili, pozindikira kuti soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Ndi nyimbo yabwino kwambiri. Haleluya, haleluya, tidzayimba tsiku lina. Koma meanwhile ndikufuna nanenso to joining hands with you, my comrade Alfred Gangata. I thank fellow colleagues and comrades who traveled from different places and joining hands with each and every citizen kukakhala naye Alfred Gangata ndikupereka moral support. Zangovuta kuti anthu fe umphawi ndi waukulu, tikuvutika, koma chikukomereni Mulungu wakumwamba, chikukomereni atsogoleri ena nonse to render hand, to render support munyengo ngati izi. Tathodwa, tathodwa, tathodwa. Ndipo mmene analankhulira Comrade Bon Kalindo, analankhula mosabisa. He rendered a hand, he even requested for a hand. Amayi ndi abambo, tigwiraneni manja. Comrade Mtolo, I am very grateful to see you and being with you in the court. Mulungu akhale mbali ya olira. Chimodzimodzi pamene anthu analankhula ndi mfuwu, ndipo mfuwu umene uja, people were speaking tears of joy for the freedom of Alfred Gangata. Alfred Gangata. My colleague Norman Chisale. When I say Norman, you are a statesman. I admire your strength. I admire, Norman, you are courageous. I admire your genuine commitment, your genuine honesty. Chifukwa cha ichi, I urge Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, musataye ana anufe, musatitaye, tigwireni manja munyengo ngati yowawitsa ngati iyi, because we are going through a lot of thin and thick. Ndipo Mulungu mutigwire dzanja, musatisiye tokha. Mulungu wakumwamba mulipo. Give the strength to His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Give the strength to the Vice President, Alfred Gangata. Give the strength and support to the leader in the northern part of Malawi, Jappie Mhango. He is a man who has always been there for many, many of us. Jappie Mhango. Equally, anthu ambiri Ku Eastern Region, Eastern Region, my precious Lord and my Father in heaven, perekani chilimbikitso muzimu mu munthu kwa abwenzi ndi anasi aku Eastern Region. Mumatichitira zabwino mu nyengo zowawitsa ngati izi. Chifukwa chaichi, Mulungu, tigwireni dzanja ndipo mudalitse wina aliyense mu nyengo yowawitsa ngati iyi. Let me sum up potembenukira kwa inu, Mulungu wakumwamba, by making a special plea and appeal kunena kuti, Ambuye, mulipo Mulungu kumwamba. Adayimbatu nyimbo, amalankhula malemu, mzimu wake utse mumtendere, SKC. SKC has been my personal friend, has been my brother. May his soul rest in peace. Ndipo nthawi zonse ndimakudandaula ndipo ndidzakudandaula mpaka kale, ndipo mzimu wako utse mumtendere. Mundilole, amayi ndi abambo, mwa njira yapadera, mwa njira yapadera, ndikumati ndikakhala ndikumaganizira Noel, a police officer. Ndipo my brother Noel, you're more than a friend, you're more than a colleague, ndipo you've always been a genuine professional police officer. Today ndikadakonda Amalawi tonse, let us all rally behind and support Noel. He must become Inspector General today. He must be made as Inspector General today because his office is failing to progress chifukwa choponderezana. He's a professional police officer. He is indeed a very honest professional police officer. You send him up north, you brought him kubwera ku Blantyre. Mulungu wakumwamba amapanga china chilichonse ndi zolinga zake, koma lero, lero, this man, he must be made Inspector General of the Malawi Police Service. Amupatse udindo, ndi woyenereka because of his professional ethics. He deserved to be where he's supposed to be. And Billy Banda value and appreciate people like you. Mwapangira ubwino anthu ambiri, and the way you demonstrated, Noel, you truly, genuinely spoke that all that you're trying to do, you are doing it professionally. The office of the police imene kuti ma structures ndi zonse ndondomeko zitsatiridwe, and it's exactly what you've done and it's exactly what you're trying to imply, kuti wina aliyense alemekeze lamulo komanso ayende muchilamulo. Atate Mulungu wakumwamba, tigwireni dzanja, tichitireni chifundo, tikhale ndi anthu amene akhoza kulikonda dziko ndi kuchitiranso bwino dziko lawo. Dziko lathu lasochera, madera onse a dziko asochera. Tisalole kuononga professionalism ya police, even MDF. What is happening in MDF? MDF, no, that's not what people are expecting in ku MDF. Chimodzimodzi abusa Achakwera, sinu mbusa. You have refused to stepping down, and God will make you fall today, not tomorrow but today. Mulungu amakonza njira popanda njira. Mulungu amakonza njira popanda njira. That is my honest request and my honest call. My name is Billy Banda. Ndithokoze Amalawi nonse for your genuine support. Ndithokoze olemekezeka Professor Madam Mary Chilima. Mulungu akugwireni dzanja. Munyengo zowawitsa ngati izi, mayi wanga, my comrades and friends, DK Dalitso Kabambe, Right Honorable Enoch Chihana, Right Honorable Enoch Chihana, Mulungu akugwire dzanja munyengo zimene tikudutsamo. Anthu fe tikuzunzika ndipo anthu akufuna zinthu zoyipa pa miyoyo ya anthu, pamene Mulungu, chikonzetsero cha Mulungu ndi china. Mulungu akhale patsogolo pathu, ateteze Malawi, alikonde Malawi, komanso amkonde wina aliyense ndi kuchitira ubwino kuti dziko lathu lipite chitsogolo. Kwa iye Mulungu kukhale ulemu ndi ulemerero. Dzina la Mulungu Atate, dzina la Mulungu Mwana, komanso dzina la Mulungu Mzimu Woyera, inshallah.